Сыватмӑшсенче пулас ача амӑшӗсене пулӑшакан проектсем чылай. Амӑшсен шкулӗнче хӗрарӑмсене ача амӑш хырӑмӗнче мӗнле аталаннине, ҫуралсан мӗнле пӑхмаллине каласа кӑтартаҫҫӗ. Паян ҫак проектпа килӗшӳллӗн тӗп хулари пӗрремӗш клиника больницинче пулас аннесем патне Шупашкарти Калинин районӗнчи ЗАГС уйрӑмӗн ертӳҫи Наталья Краснова килчӗ. ЗАГС уйрӑмне ача ҫуралсан регистрацилеме килмелле. Кайран тӗпренчӗке валли кирлӗ документсене те кунтах тумалла. Ҫакна аса илтерчӗ те Наталья Краснова. Паян ача ҫуратрӑр пулсан уйӑх хушшинче ӑна ят парса кирлӗ хутсене тума пуҫламалла. Ӑна валли мӑшӑрланнине ӗнентерекен хут, ашшӗпе амӑшӗн паспорчӗсем тата ача ҫуралнине пӗлтерекен документ кирлӗ. Унпа пӗрле хӗрарӑмсене Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин 2018-мӗш ҫулта ҫуралнӑ ачасене пама хушнӑ ҫӑмӑллӑхсем ҫинчен каласа кӑтартрӗ ЗАГС ӗҫченӗ. К нам приходят зачастую. Пирӗн пата документсем тума ытларах чухне ача ашшӗсем килеҫҫӗ. Вӗсем патшалӑх пулӑшни кашни ҫемьешӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ. Иккӗмӗш ачашӑн амӑш капиталне пани те тата 2018-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнчен кашни уйӑхра паракан укҫа та пӗрремӗш ачашӑн кашнине хавхалантараҫҫӗ. Ҫакна та палӑртса хӑварар. Пӗрремӗш ачашӑн пулӑшӑва кӑрлач уйӑхӗнче ҫуралнисене ҫеҫ пама пуҫлаҫҫӗ. Ӑна илес тесен ҫемье сахал тупӑшлине ҫирӗплетекен хутсем пулмалла. Кил-йышри кашни ҫын пуҫне вӑтам тупӑш 8 пинрен пӗчӗкрех пулмалла. Иккӗмӗш ачашӑн халӗ 453 пин ытла параҫҫӗ. Раҫҫейри амӑш капиталне парас тапхӑра 2020-мӗш ҫулччен тӑсма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Игорь Зверев.